Saluten al cio, jeni vu die vie dio, kai hodi am nocte, mi ne povas tiom longe paroli pro la facto che estas ege mal frue ci tie en Sidneo, kai mi ne filmis pli frue pro tio che mi devis prizorgi kelkajn en vivajn aferojn nue. Tamen estas kvar aferoj kiun mi volas diskuti ĉi nokte. La unua estas ke Zamenhofa tago pli kaj pli proksimiĝas, kaj kompreneble tio signifas, ke mi volas rememorigi vin ĉiujn pri la kampanjo Esperanto Lit. Se vi ankoraŭ ne aŭdis pri tio, iru al la priskribo de ĉi tiu filmeto, estos ligilo tie al mia propono. La ideo estas simple, ke ni ĉiuj dum Zamenhofa tago alŝutos filmetojn al Jutubo, Fejsbuko, vere ne gravas, kaj uzos la kradvotojn Esperanto Leads. Sed jes, simple iru al la priskribo por pli da informo pri tio. Nu, mi antaŭe diris por helpi ĉi tiun kampanjon, ke se mi vidos 30 filmetojn entute, mi manĝos araneon. Sed mi ankoraŭ volas helpi ĉi tiun kampanjon, kaj mi havas novan ideon. Se vi kreos filmeton, simple menciu min ĉe Twittero, ĉe Facebooko aŭ eĉ ĉe Verduloj. Kun ligilo al filmeto kaj mi vidos mi spektos ĉiujn el filmetoj kaj mi elektos la plej bonan kaj la plej bonan filmon mi sendos al tiu homo filmon de Christopher Mim. Do vi povas elekti el liaj filmoj. Mi pensas ke estas 6 filmoj entute kiuj estas en Esperanto. Do vi povas elekti laŭ via plaĉo unu el liaj filmoj kaj mi aĉetos ĝin kaj sendos ĝin al vi. Kompreneble tio signifas ke vi devas doni al mi vian adreson se vi deziras partopreni en tio. Do mi esperas ke tio helpos vin ĉiuj. Aŭ almenaŭ instigos vin ĉiujn krei filmojn por la tago. Do, entute, estas tri bonaj kialoj por kial vi devas partopreni. Unu, vi povas helpi Esperanton. Du, mi manĝos araneon. Tri. Mi ne scias, kial mi elektis tiun fingron kiel la trian. Sed la tria. Se vi faros la plej bonan filmeton, mi sendos al vi unu el la lumdiskegoj de Christopher Mim. Ili estas la plej bonaj esperantaj filmoj en la tuta mondo. Do, jen ĉio rilate tion. Kaj estas du aliaj aferoj. Se vi ankoraŭ ne vidis mian Patreon paĝon, estas ligilo en la priskribo denove. Iru tien, ĉar mi donis, aŭ mi ne donis, sed mi aldonis novan celon. La celo estas ke kiam mi atingos 400 dolarojn monate, mi fakte dungos subtekstigiston por mia kanalo. Do ĉiun duan filmon fakte estos subtekstigita de homo kiu enspezos monon kontraŭ tio. Do se vi deziras ke almenaŭ ĉiu dua filmo estos en Esperanto, ne en Esperanto, sed havos esperantajn subtekstojn, simple donu al mi iom da mono monate kaj vi povas realigi tion, efektivigi tion. Nu, mi ofte kreas diversajn filmojn, sed mi faras ilin laŭplaĉe. Sed nun mi volas demandi vin ĉiujn pri kiuj filmoj vi plej volas vidi. Ekzemple, mi faris amuzajn filmojn, instruajn filmojn, edukajn filmojn, historiajn filmojn, videoludajn filmojn kaj tiel plu. Mi faris multe da filmoj, sed mi vere ne scias kiujn filmojn vi ĉiuj volas spekti. Do mi esperas ke vi povas en la komentejo sube simple donu al mi kelkajn sugestojn aŭ ideojn pri tiuj filmoj kiun vi plej ŝatas. Nun, jen la fino. Se vi ŝatis ĉi tiun filmeton, ŝatu ĝin, diskonigu ĝin, abonu mian kanalon se vi ankoraŭ ne abonis, kaj mi vidos vin ĉiujn en la venonta filmo. Kaj se vi ne estos tie, mi trovos vin kaj mi plenigos vian ĉambron per araneoj. Kaj kiel ĉiam, mi volas danki miajn donacantojn ĉe Patreon, kaj tiuj estas Tommy Lindsley, Shane Powell, Sarah S.C., Robert Nielsen, Robert Port, Margarita Kilpack, Ludisto, Jason Knuckles, James Harlan, Bon Carter Commentanto, Alexander Tolfeson, Andrew Tim, Kai GB Ante. Kai se vi deziras doni al mia kanalo iom da mona monate, vi povas fari la ligilo al Patreon denove en la priskribo.